ชาติมีความเห็นต่อกับการจัดตั้งปฏิบัติแผนรายจ่ายโดยเฉพาะบ่วงลงทุนของรัฐใน6 เดือนต้นปีและ6 เดือนท้ายปีนี่ไปตามมติของสภาแห่งชาติหรือบ่ในสภาพแวดล้อมที่มีความยุ่งยากการพันผวนของเศรษฐกิจโลกภาคพื้นมันซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศเฮานี่ปัญหาตั้งขึ้นอยู่บนหลักคะแนนการคณะกรรมการท้องถิ่นนี่จะควรปฏิบัติขึ้นอย่างใดนะครับอันที่3ต่อแผนเงินตาต่อกับการสรุป6 เดือนต้นปี2022ผ่านการรายงานของรัฐบาลและการติดตามกฎกาของสมาชิกสภาแห่งชาติเห็นว่าคะแนนเงินตาเป็นคะแนนที่มีความบอบบางหลายที่สุดซึ่งแสดงออกจากการจัดตั้งปฏิบัติหลายขาดหมายในคะแนนเงินตาบ่บรรลุตามการกำหนดในมติสภาแห่งชาติเป็นต้นปริมาณเงินอัตราเงินเฟ้ออัตราแลกเปลี่ยนเสนอบรรณาธิการผู้แทนมีคำเมนตื่มต่อผลการจัดตั้งปฏิบัติมาตรการในระยะผ่านมาย้อนเหตุหยังจึงบ่สามารถบรรลุได้ควรมีมาตรการแก้ไขโดยตื่มในต่อหน้าและมาตรการที่ทางผู้ว่าการธนาคารแห่งสปปลาวเสนอนั้นอันใดเห็นว่าเห็นดีนำอันใดถือว่าบ่เห็นดีหรือว่าอยากเพิ่มเติมมาตรการในเติมก็ให้บรรดาทานผู้แทนคิดงามเบิ่งที่บ่ท่านจะท่านแจ้งมาตรการเสนอมานั้นต่อกับทิศทางแผนเวียกจุดชุมสืบต่อ6 เดือนท้ายปีซึ่งประกอบด้วยขาดไม้สู่ชนแผนเวียกจุดชุมและมาตรการปฏิบัติบรรดาทานสมาชิกสภาแห่งชาติเห็นว่าเหมาะสมหรือบ่ต่อกับข้อเสนอของรัฐบาลเกี่ยวกับการขอดัดแก้บางตัวเลขขาดไม้ปี2022นั้นปริมาณเงิน M2 จะดัดแก้จาก22ส่วนห้อยในมติสภามาเป็น28เพราะว่าปริมาณเงินมันหลายในตลาดอัตราเงินเฟ้อเสนอดัดแก้จาก 5% ในมติสภาเป็น 12% อัตราแลกเปลี่ยนจากเงินกีบอ่อนค่าบวกลบ 5% มาเป็นคุ้มครองอัตราแลกเปลี่ยนให้นิ่งติงรับที่สามารถรับประกันการปฏิบัติขาดหมายวาระแห่งชาติและบ่สั่งแห่งกดดันในอัตราเงินเฟ้อเกินขาดหมายอันนี้สิควรกำหนดเป็นตัวเลขบ่หรือคนกำหนดเป็นตัวคำเว้าเท่านั้นอันก็ขอให้บรรดาท่านผู้แทนมีความตื่นอีกคันตัวเลขสิกำหนดแนวใดจึงสิเหมาะสมในสภาพแวดล้อมที่มันบ่มีความแน่นอนบ่ทันมีความสงบทางอัตราแลกเปลี่ยนและอัตราเงินเฟ้อก็คือราคาสินค้าก็ขอให้ประธานผู้แทนคิดเบิ่งคณะประจำสภาแห่งชาตินี้เห็นว่าเนื่องจากสภาพยุ่งยากทางด้านเศรษฐกิจของโลกภาคพื้นในภายในประเทศที่ได้ส่งผลกระทบทางกงทางอ้อมต่อการจัดตั้งปฏิบัติขาดหมายเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติจำนวนหนึ่งจึงเฮ็ดให้บ่สามารถบรรลุได้ดังนั้นคณะประจำเห็นว่าการเสนอดังกล่าวนั้นก็มีเหตุมีผลมีความจำเป็นแท้แต่ถึงอย่างไรก็ตามให้บรรดาทานสมาชิกแห่งชาติมีความเห็นตื่มเพื่อมีความหลากหลายตื่มในความเห็นต่อมาตรการจัดตั้งปฏิบัติทางบรรดาทานสมาชิกสภาเห็นว่ามีความสอดคล้องเหมาะสมหรือยังควรมีมาตรการได้เพิ่มเติมเพื่อประกันบรรลุขาดหมายที่กำหนดไว้ในมติของสภาแห่งชาติโดยเฉพาะเป็นการสนองเงินตาให้แก่การนำเข้าน้ำมันเสือไฟให้เพียงพอรับใช้การผลิตและการส้มใส่ของสังคมการคุ้มครองตลาดเปลี่ยนให้มีความสงบและส่งเสริมเศรษฐกิจให้แข็งแรงขึ้นตื่มอีกอันที่สุดท้ายนี้บรรดาขอเสนอของคณะประจำสภาแห่งชาติในบทประกอบความเป็นของผู้ต่างหน้าคณะประจำสภาแห่งชาตินี้บรรดาทานเห็นว่าเป็นต้นแนวใดเป็นต้นในสภาพเศรษฐกิจภาคยังพัฒนามันเทียงบรรดาโครงการลงทุนของรัฐในสุกปี2021-22นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน6 เดือนท้ายปีนี่จะควรมีวิธีการจัดตั้งปฏิบัติคือใดจริงสมเหตุสมผลการพิจารณาหับห้องแผนการของรัฐในแต่ละปีจะควรมีกลไกแบบแผนประสานงานสมทบระหว่างรัฐบาลและสภาแห่งชาติระหว่างองค์การปกครองแขวงและสภาประชาชนแขวงขึ้นใดเพื่อให้สามารถปฏิบัติได้ทันกำหนดเวลาตามกฎหมายบริการทุนของรัฐที่กำหนดไว้และประธานอื่น
ดังที่ท่านห้องประธานสภาได้เจ้าจิ้มและปัญหาเรื่องการคิดไล่บ่การสรุปตีราคาดุลการค้ากับต่างประเทศก็มีข้อเสนออยากให้รัฐบาลกวดกาประเมินคืนมันแม่นแท้หรือบ่มีความจริงหรือบ่สอดคล้องหรือบ่อันนี้เพื่อบ่ให้ว่าเพราะว่าตามคือในรายงานมาแล้วมันถือการแจ้งราคาเสียภาษีอยากต่ำกว่าคนเป็นจริงแหละเฮาบ่ทันซื้อกกขายปลายตามทิศตัวนี้แท้สันเหตุมูลค่าสรุปตีราคามูลค่านำเข้าอาจจะต่ำแต่ในขณะเดียวกันจะเพิ่มมูลค่าค่าออกสูงขึ้นมันก็ได้ดุลการค้าในระบบบัญชีคิดไล่แต่ความเป็นจริงแม่นนั้นแท้หรือบ่ก็ขอให้บรรดาทานสมัครแห่งชาติยกเอาความเป็นจริงเหตุผลไปเสนอต่อรัฐบาลและมีมาตรการเข้มงวดเติมในการตีราคาสรุปให้มีความชัดเจนเท่านั้นตัวเลขตัวพาตัวนี้ก็มีความสำคัญได้คันตีราคาบ่ถือมันจะเฮ็ดให้ปัญหาจะไปนำใหม่อีกคันเมืองปัญหาจะแต่คันตีราคาชัดเจนเติมปัญหามีความถูกต้องในการตีราคากับปัญหาหนึ่งปัญหาสุดท้ายที่ผมจะเสนอปัญหาเรื่องเฮ็ดทดลองเงินคริปโตเคอเรนซีเฮ็ดทดลองคริปโตนี้ก็เสนอท่านเฮาก็ได้ขยายเติมมี12-53บริษัทตามผู้ว่าการธนาคารกับทางที่การเงินเสนอหันนี่ก็ในการทดลองนี้พอก็เสนอว่าจะให้รัฐบาลควบคุมในจำนวนที่สมเหตุสมผลพอเป็นอันใหม่สำหรับพวกเฮาในการเฮ็ดทดลองหลังจากนั้นจะมีการประเมินเบิ่งว่าได้ซั่งแน่ในการเฮ็ดเงินคริปโตมีคุ้มเสื่ออย่างแน่และจะควรมีนิติกรรมอย่างแน่ต่อไปอันนี้ก็อันนี้เป็นความคิดความเห็นขอเสนอของคณะประจำต่อรัฐบาลก็ขอให้บรรดาสมาชิกภาคชาตินี่มีความคิดความเห็นเติมจะคนสืบต่อนี่บ่หรือสิคนนั้นดีผ่านการเสนอครั้งนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคำถามเจ้าจิ้มถ้าหากนายประธานผู้แทนเห็นว่ายังมีปัญหาได้เติมอีกขอให้ยกมาสนทนาแลกเปลี่ยนอย่างกุ้งไปกุมารนำการเติมในเวทีกองประชุมสภาแห่งนี้ต่อไปนี้ข้าพเจ้าพอดีครบเวลาเสร็จของประชุมพรรคตอนบ่าย2:10ต่อท่านผู้ชมที่เคารพในขณะนี้ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับชมการถ่ายทอดสดการดำเนินกองประชุมสมัยสามัญเทื่อที่3ของสภาแห่งชาติสุดที่9ซึ่งในปัจจุบันนี้ท่านชัยสมพรผู้บริหารประธานสภาแห่งชาติก็ได้ให้คำเห็นและก็คำถามเจาะจิ้มเป็นเทียบห้อยแล้วกับบรรดาทานสมาชิกสภาแห่งชาติเพื่อเป็นแนวทางให้กับการประกอบคำเห็นของสมาชิกสภาแห่งชาติต่อกับบทรายงานของรัฐบาลเกี่ยวกับเวียกงานการจัดตั้งปฏิบัติแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแผนงบประมาณแผนเงินตราโดยเฉพาะก็แม่นเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองในปัจจุบันที่พวกเขาเห็นได้ก็แม่นเรื่องของราคาน้ำมันการคุ้มครองราคาสินค้าการคุ้มครองอัตราแลกเปลี่ยนคือดังที่บรรดาทานได้รับชมและรับฟังบทรายงานจากทานผู้ว่าการธนาคารแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสอนไซสิทธิ์ภาษาซึ่งทานนั้นก็ได้รายงานให้รับทราบเกี่ยวกับการจัดตั้งปฏิบัติแผนเงินตราตลอด6เดือนต้นปีนี้และแผนการใน6เดือนท้ายปีโดยเฉพาะก็แม่นพวกเขาพบกับวิกฤตเรื่องของการแพร่ระบาดพยาธิโควิด -19 แล้วก็ปัจจัยภายนอกเนาะที่ว่าเฮ็ดให้เศรษฐกิจของพวกเขานั้นพบกับความบอบบางส่วนว่าปัจจัยภายในก็แม่นการคุ้มครองโดยเฉพาะก็แม่นการคุ้มครองเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนจากห้างแลกเปลี่ยนทั่วประเทศ400กว่าห้างและเฉพาะนครหลวงเวียงจันทน์แม่น200กว่าห้างที่ว่าพบเห็นห้างแลกเปลี่ยนบางห้างที่ว่าได้มีการฝ่าฝืนสำหรับกฎระเบียบซึ่งว่าทางธนาคารเองก็แม่นมีมาตรการโดยเฉพาะก็แม่นจะได้มีการปรับไหมและที่ผ่านมาก็ได้มีการปรับไหมมีการกล่าวเตือนและอื่นๆที่เฮ็ดให้บรรดาผู้ประกอบการห้างแลกเปลี่ยนนั้นถือสำคัญต่อกับการปฏิบัติหน้าที่เวียกงานของตนเองต่อกับผู้ที่ไปใช้บริการเจ้ารวมไปถึงเวียกงานอื่นๆอีกจำนวนหนึ่งสำหรับวาระในตอนบ่ายนี้ในที่ประชุมก็จะได้รับฟังการรายงานเกี่ยวกับการเลือกตั้งแทนการยกย้ายและการแต่งตั้งสมาชิกสภาแห่งชาติโดยตั้งหน้าคณะประจำสภาแห่งชาติจะขึ้นรายงานและหลังจากนั้นก็จะเป็นการประกอบคำคิดคำเห็นของบรรดาทานสมาชิกสภาแห่งชาติต่อกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแผนงบประมาณแห่งรัฐและแผนเงินตราซึ่งรายละเอียดนั้นท่านสามารถติดตามรับชมได้ในการรายงาน
ภาคข่าวของโทรภาพแห่งชาติลาวสำหรับตอนนี้รายการพิเศษของพวกเขาก็ได้ออกอากาศนอกโดยเฉพาะก็แมนกองประชุมสมัยสามัญเทื่อที่3ของสภาแห่งชาติสุดที่9ท่านผู้ชมก็สามารถรับชมได้รวมไปถึงภาคข่าวแต่ละภาคที่ว่านำเสนอต่อกับเหตุการณ์แล้วก็การรายงานถึงเวียกงานที่บรรดาท่านสมาชิกสภาแห่งชาติได้มาค้นคว้าพิจารณาร่วมกันอยู่ที่ห้องประชุมใหญ่สภาแห่งชาติกับการดำเนินกองประชุมเทื่อที่3เจ้าตลอดเวลาของการดำเนินกองประชุมท่านสามารถประกอบคำเห็นหรือว่านำเสนอปัญหามายังที่ประชุมได้ผ่านหมายเลข156ในโมงราชการก่อนจากกันในการถ่ายทอดสดต้องขอขอบใจผู้ให้การสนับสนุนบ่ว่าจะเป็นทางบริษัทดาวเทียมลาวเอเชียแปซิฟิกจำกัดที่ให้นำไส้ส่องสัญญาณดาวเทียมในการถ่ายทอดสดรวมถึงโครงการสื่อสารหับไส้การนำและภาครัฐบริหารที่ให้นำไส้สายใยแก้วในการถ่ายทอดสดเช่นกันที่สำคัญขอบใจทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมมาฮอดตอนนี้สุนิตาพิมพศรพร้อมด้วยจันทศรทวิไสพร้อมด้วยทีมงานถ่ายทอดสดโทรภาพแห่งชาติลาวลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ต่อไปก็เส้นทางที่ตามรับชมรายการต่างๆจากทางสถานีตามปกติสบายดี ถ้าท่านรู้ว่าอยู่กลุ่มเสี่ยงจงไปกวดหาเสื้อโควิด -19 ให้ข้อมูลที่ถูกต้องป้องกันตนเองตลอดเวลาจำกัดบริเวณตนเอง14วันหลังจากกวดหาเสื้อโควิด -19 ด้วยความปรารถนาดีจากกลภาพแห่งชาติลาวSabadi, welcome to the Lao National Television English News Bulletin broadcasting from Vientiane capital. In our today's news, Team EU delegation visits Team Europe projects in Vientiane, Vang Vieng and Luang Prabang provinces. And we begin with the European Union promotes Nutritional Sensitive Agriculture Project or NUSAP in Luang Prabang. 6 European heads of mission traveled to Team Europe projects in Vientiane and the provinces of Vientiane and Luang Prabang, where is one of the provinces in northern Laos benefiting from the Nutrition Sensitive Agriculture Project, also known as NUSAP program from the European Union, which has been working to improve lives since 2018. During the 3-day visit from May 16 to 18, 6 European heads of mission traveled to Team Europe projects in Vientiane and the provinces of Vientiane and Luang Prabang. The trip aims to promote the progress of Team Europe's strong commitment in working together in the framework of the Team Europe Strategy 2021 to 2025 for Laos. The team visited the Nutrition Sensitive Agricultural Project NUSAP at Seo Village in Pak U District. The project location in the village is not far from Luang Prabang city, which is a distance of only 23 kilometers. While the EU representatives were there, an official from the Pak U District Agriculture Office, Mrs. Bua Savan Pong Savan, told the media that developers from EU would help to build a rice bank, a fish reserve, a gravity-fed water system, and forest conservation in Seo Village project. Currently, only the rice bank is built and the villagers use the service. The system of borrowing rice from the bank was not a problem for them.
approximately 10 kilograms from borrowing, but 11 kilograms must be returned to the bank in 6 months. However, the borrowing will not exceed 100 kilograms for the member family. The villagers needed a gravity-fed water system because the water that is now available is not enough for daily use, Mrs. Bosawan said. NUSAP works in 11 districts in the provinces of Luang Prabang, Lo Nam Tha, Phong Sali, and Hua Phan in order to contribute to improve food and nutrition security and promote sustainable agriculture. The program started in August 2018 following approval of a one-year extension that will be ended in 2023. The NUSAP project also provides a small grant of 1 million ki to 3,000 households in 100 villages. Many households divide their grant with about 60% of households investing in poultry raising, while approximately 40% cultivate vegetables and about 8% do fish farming. In Seo village at Baku district, French ambassador to Laos Mrs. Siv Leng Choi told villagers that the project is an example of French and EU cooperation in Laos. France in Laos seeks to act as closely as possible to the population and to meet their most pressing needs. Therefore, the NUSAP project is based on thorough analysis of the Lao food and nutrition situation and targeting the most vulnerable population in the provinces. The general objectives of the project is to help improve food and nutrition security and promote sustainable agriculture to improve the nutritional status of young children and pregnant and lactating women. By 2023, the project targets the distribution of 9,000 farmer grants and 150 collective grants for an amount of more than 1.6 million euros, the French ambassador said. This project has a capacity building dimension. It includes training targeting in a first time of local level through provincial agriculture and forestry offices and district agriculture and forestry offices. In the second, for the disseminating their knowledge to villagers through the training nutrition and food to target groups, cooking demonstrations, and development of agricultural activities such as home gardens and small livestock raising. The NUSAP, like other projects in the biodiversity and agriculture sectors, is co-financed by EU and France and to be looked at as the first steps for an even closer EU cooperation. More news are coming up next, so please don't go away. From 16 to 18 May, 6 European heads of mission visited Team Europe projects in Vientiane, Vang Vieng, and Luang Prabang provinces. The Team Europe delegation, led by Ambassador of European Union or EU to the Lao PDR, Ms. Ina Marcelinote, was accompanied by French Ambassador Siv Leng Choi, German Ambassador Annette Knokblok, Luxembourg Chargé d'Affaires Mr. Sam Schreiner, Hungarian Chargé d'Affaires Mr. Laszlo Tekex, and Mr. Christian Engler, Deputy Director of Cooperation, Swiss Agency for Development and Cooperation, or SDC. Dr. Sathabandit Insi Singmai, Vice Minister of Planning and Investment, and Mr. Thongpat Wongmani, Vice Minister of Agriculture and Forestry, joined them for part of the trip. Other representatives from the Ministries of Foreign Affairs, Planning and Investment, and Agriculture and Forestry, as well as several Lao media, also participated.
The visit began with the Hungarian-supported Veterinary Vaccine Production Center. The laboratory at the Veterinary Vaccine Production Center, where situated 15 kilometers away from the Vientiane capital, produces every year about 10 million doses of vaccines for livestock, which is crucial for the farmers in Laos. The center has been operating for 40 years with the support of various development partners, which provided equipment and capacity building under 2 different projects. Veterinary Vaccination Production Center has been using the tied aid loan of Hungary. It was a part of the second tied aid loan package, and the renovation work was going on between 2018 and 2020, and it really reflects well the Hungarian approach to the development cooperation in the Lao PDR. In Vang Vieng, the Team Europe delegation later visited the Academy, Hotel, and Restaurant Training Facility, supported by joint Luxembourg-Switzerland Skills for Tourism project, implemented by Luxembourg Development Cooperation Agency, or LuxDev, and the Ministry of Education and Sports, or MOES. The project empowers young students, especially women and people from disadvantaged backgrounds, through vocational training and skills development in tourism and hospitality. The delegation was impressed by the quality of the facilities and training provided to students. We're very happy to support the academy here in Vang Vieng as a training institute for young students, graduates, to learn about different jobs in the tourism and hospitality field. Luxembourg, together with our partners from Switzerland, has been supporting the Lao tourism and hospitality sector for many, many years. The Swiss Agency for Development Cooperation supports the Skills for Tourism project because, first of all, it meets a need for skilled labor in the tourism market, tourism being one of the main sectors to create income and especially also to attract foreigners who bring in foreign currency. In the afternoon, on the second day of their mission, Team Europe met with a Provincial People's Assembly in the framework of the Citizens' Engagement for Good Governance, Accountability, and the Rule of Law, or SEGA project. SEGA is supported by the EU, Germany, and Switzerland and implemented through the German Cooperation Agency, or GIZ. The delegation learned how the project is contributing to integrating citizens' needs and concerns for an inclusive national development process. In Luang Prabang, Team Europe visited the Nutrition Sensitive Agriculture Project, or NUSAP, which is co-financed by the EU and France. Implemented by the Asian Française de Développement, or AFD, the project is supporting targeted villages in promoting better nutrition and sustainable agriculture practices. Small grants are provided for activities such as rice banks, poultry raising, vegetable cultivation, and fish farming. The delegation observed how the project is providing sustainable income to farmers in the village and encouraging the preparation of nutritious meals, especially for children. First of all, I would like to say that this project is an example of the cooperation, of a collaboration between France and Europe in partnership with the local authorities and the Lao authorities. And you know, France has been supporting agriculture and rural development over 25 years. The project started in 2018. We had a period of inception, first of all, where we were working out the methodology. We were contacting the district agriculture offices, provincial offices, and setting up the project. And then fieldwork started in 2019. During the visit, Team Europe exchanged with provincial authorities and European businesses about the ongoing social and economic development of the Luang Prabang province, as well as the impacts of COVID-19. European heads of missions took the opportunity to express their commitment to strengthen their trade, economic, and investment partnership with Laos, especially focusing on quality investment, which contributes to inclusive growth and decent jobs. Team Europe received by the Provincial People's Assembly Luang Prabang
an association presenting how the SEGA grant improves the life of unemployed youth. Team Europe ended the mission with the visit of the Climate Protection Through Avoided Deforestation or CLIPAD project, supported by Germany and implemented by GIZ. The project promotes the protection and sustainable use of forests in northern Laos. The delegation learned how the village is using the forest in a sustainable way to improve their livelihood. Team Europe visits a forest plantation and planting trees at Khmut villagers at Tinkeo village, where the delegation learned how the village is using the forest in a sustainable way to improve livelihood. The project in Tinkeo village promotes the protection and sustainable use of forests in northern Laos. Germany is a long-standing partner in Laos. We started to support Laos already in 1963. So next year we will celebrate 60 years of German economic and development cooperation. I'm very proud of this. And not only for Germany, but also in the context of Team Europe. The European Union, EU, Finland, France, Germany, Hungary, Ireland, Luxembourg, and Switzerland committed to contribute an estimated 550 million euros in support of a green and inclusive economy, human capital development, and good governance in the framework of their Team Europe Strategy 2020.